Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ kuiˬ g'aˇ jehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˇ laˬ-oˬ laˇ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ awˬ pon gu taˍ hehˉ taˍ peuˬ ve yoˬ tehꞈ yonˍ ve yoˬ mehˍ. G'uiˬsha awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai veuˬ le. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, 2024 hk'awꞈ August pa 6 nyi, shiˉ peuˍ nyiˇ nyi, laˇ nyi k'awꞈ gaˬ peuˬ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui co ha awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 7, ka naˉ 7 hpehꞈ ve yoˬ. Lawˬ loˬ, lawˬ k'o g'a tuˬ yoˬ. Caˇ loˬ, caˇ k'o mawˬ tuˬ yoˬ. Yehˬ miˉ htaꞈ htawˆ loˬ, htawˆ k'o hpaw laˇ tuˬ yoˬ. Lawˬ loˬ, caˇ loˬ, htawˆ loˬ. Tawˇ kuˇ hkawˇ, tawˇ faˉ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ yehˇ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ, ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ ceuˬ htaꞈ hteˇ hehꞈ maˇ g'a shiˍ tuˬ awˬ pon, awˬ k'awꞈ awˬ k'eh te leh na nyi ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ ve bon hkawˇ lehˬ, tawˇ kuˇ hkawˇ hk'e maˇ heˆ, tawˇ faˉ hkawˇ hk'e le maˇ heˆ leh awˬ hk'aw leh, hkaˆ ce bawˆ ve hk'e le hteˇ te leh maˍ laˇ ve bon hkawˇ kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ, chi teˇ hkui g'aw k'ai taˍ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw hkawˇ taˍ nawˇ la leh, tawˇ taˍ yaw puiˉ la ve awˬ yanˇ taˍ leh, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e shaꞈ shaꞈ la ma ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve shi tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Lawˬ loˬ, lawˬ k'o g'a tuˬ yoˬ. Caˇ loˬ, caˇ k'o mawˬ tuˬ yoˬ. Yehˬ miˉ htaꞈ htawˆ loˬ, htawˆ k'o hpaw laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ leh, yaˇ ehˉ bon lawˬ htaˇ, yaˇ nehˬ bon lawˬ htaˇ, siˍ iˉ bon lawˬ htaˇ, chaw mawˬ lonˉ ve g'uˇ suhˍ tawˆ laꞈ pehˇ pehˇ leh, a shu teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ g'aw g'a taˉ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi hk'a gaˬ kaꞈ g'aw sha jaˇ leh, tawˇ g'a sha jaˇ leh, g'aw chehˇ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi, yaˇ ehˉ htaˇ k'o yaˇ ehˉ g'aw sha ve hk'e, yaˇ nehˬ htaˇ k'o yaˇ nehˬ g'aw sha ve hk'e, chaw mawˇ hpehꞈ la htaˇ kaꞈ chaw mawˇ awˬ pon g'aw sha jaˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve law. Chaw mawˇ hpehꞈ la htaˇ kaꞈ chaw mawˇ awˬ pon tcuhˉ kuiˬ hk'a biˇ cawˬ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve law. Chi pa taw choˬ kaˬ lo k'oˆ taˍ ve tawˇ shehˆ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ ve teˇ hkawˇ, lawˬ loˬ lawˬ k'o g'a tuˬ yoˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Lawˬ loˬ lawˬ k'o g'a tuˬ yoˬ. Hk'aˬ hk'e g'a te lawˬ tuˬ ve le. Yaꞈ nyi awˬ hk'aw leh miˬguiˬ hk'oˆ hk'aˬ mvuhˇ chi miˬ paw sha ve chaw teˇ hpaˍ hpu haꞈ shaˉ leh, hpu shaw hpoˆ a leh, NGO, INGO awˬ moˍ teˇ hpaˍ te a leh, haˍ g'awˇ ve mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ, haˍ g'awˇ ve mvuhˇmiˬ hk'aw chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ chi shu ga laˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon, proposal, proposal tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn hto maˍ ve liꞈ g'a bvuhꞈ piˇ ve yoˬ. Yawˇ bvuhꞈ piˇ a ve liꞈ chi ve htaꞈ nyi leh, cawˇ ve maˇ cawˇ ve, heˍ ve maˇ heˍ ve, loˍ ve maˇ loˍ ve htaꞈ nyi leh piˇ laˇ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ ceuˬ ma te le k'o, proposal bvuhꞈ ve k'oˆ chaw lawˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ bvuhꞈ puiˉ jaˇ ve chaw k'o, lawˬ puiˉ jaˇ ve chaw k'o, g'a ve pa taw, NGO moˍ hk'aw, INGO moˍ awˬ hk'aw lo chehˇ leh kanˉ hk'a leh te caˇ g'a ve, ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw tuˬ chi teˇ ceuˬ kanˉ hk'e ceh ceh maˇ hpehꞈ k'o, yaꞈ nyi Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw k'o, yawˇ foundation tehꞈ k'oˆ ve, yawˇ hk'aw hpehˇ chaˇ k'oˆ ve law le. Foundation awˬ moˍ te a leh, kanˉ awˬ lawn teˇ hpaˍ taˍ maˍ leh bvuhꞈ a k'o, g'a ve a pa taw, g'a ve oˇ ve htaꞈ cuˇ leh kanˉ te caˇ chehˇ ve bon moˍ shiˉ moˍ aꞈ taˍ leh awˬ kawꞈ nawˉ ve awˬ moˍ hk'a biˇ cawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve kaꞈ lawˬ ve teˇ ceuˬ, lawˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Lawˬ puiˉ k'o g'a ve, chaw mawˇ lawˬ ve naˉ le, chaw mawˇ lawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, maˇ lawˬ puiˉ k'o maˇ g'a ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e g'a te lawˬ tuˬ ve le lawˬ ve k'o, nawˬ hk'aˇ nawˬ heuˆ gaˇ ve lawˬ maˇ hpehꞈ law. Aˬ htoꞈ ma loˍ ve le, aˬ htoꞈ ma piˇ laˇ g'a ve le, hk'a dehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Chi pa taw leh, maˇ shiˍ k'o haˍ mehˍ le. Maˇ shiˍ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ ve aꞈ kehˉ haˍ k'oˆ ve, hk'aˬ nyi pawˆ bvuhꞈ a kaꞈ maˇ g'a, hk'aˬ nyi pawˆ bvuhꞈ a kaꞈ maˇ g'a k'oˆ ve, aˬ htoꞈ ma taw maˇ g'a ve le, maˇ ce la ve le. Nawˬ lawˬ maˇ puiˉ leh yehˬ, nawˬ lawˬ maˇ cawˇ law yehˬ chi ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a te lawˬ tuˬ ve le. Ngaˬ hui co hpawˇ ha hpawˇ lo ngaˬ hui G'uiˬsha geh bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ laˇ taˍ ve cawˬ ve Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 14, ka naˉ 14 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, Ngaˬ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh nawˬ hui teˇ ceuˬ ceuˬ lawˬ k'o, nawˬ hui lawˬ ve hk'e g'a tuˬ yoˬ ceˇ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 15 maˬ ka naˉ 7 maˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Nawˬ hui ngaˬ awˬ hk'aw lo chehˇ leh ngaˬ ve tawˇ hkawˇ nawˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ k'o, nawˬ hui lawˬ gaˇ ve lawˬ g'a tuˬ yoˬ ceˇ. Oˇ k'o, Yeˍsuˆ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi a yeˇ uiˍ a mehˍ le. Ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui tawˍ miˇ tawˍ hk'aˇ chehˇ taˍ leh, lawˬ gaˇ hk'e lawˬ k'oˆ ve mehˆ law. Yawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a chehˇ tuˬ ve, Ngaˬ hui Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ tuˬ ve, awˬ hk'oˆ kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ teˇ g'a biˇ a tuˬ ve, oˇ k'o ngaˬ hui awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ biˇ leh ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ k'o, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma lawˬ tuˬ le. Ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve ngaˬ hui ve a loˍ ngaˬ hui lawˬ tuˬ laˇ. Maˇ lawˬ. Hk'aˬ hk'e te lawˬ tuˬ, Yeˍsuˆ yawˇ a loˍ cawˇ ve ceh tiˉ ngaˬ hui lawˬ tuˬ ve. Chi pa taw hk'a peu-eˬ g'a tuˬ yoˬ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ yawˇ a loˍ cawˇ ve ngaˬ hui lawˬ leh maˇ g'a ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Maˇ g'a ve k'o, nawˬ a loˍ nawˬ te ve pa taw maˇ g'a ve tehꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ na g'a hpehꞈ ve yoˬ. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 3 ka neˉ 6 awˬ hk'aw lo, bon yehˬ lonˉ taˍ meuꞈ hpeꞈ lo hkui k'awꞈ paˍ teˇ g'aˇ lawˬ caˇ chehˇ ve htaꞈ Peˍtruˆ leh Yoˇhanˬ nyi leh htaꞈ maˇ k'oˆ piˇ le. Nawˬ htaꞈ piˇ laˇ tuˬ ve hpu shi maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Naˍzaˍrehˆ ngaˬ hui geh cawˬ ve awˬ ceuˬ nawˬ htaꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Naˍzaˍrehˆ venˇ yaˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh tuˇ loˬ k'oˆ leh g'awˬ tu piˇ a htaˇ, teˇ pawˆ teˇ pawˆ tu la leh hkui k'awꞈ e ve kaꞈ hteˇ la leh, bon yehˬ hk'aw lo g'uiˇ loˍ pawˆ loꞈ e ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Tcuh yaˇ uiˍ Peˍtruˆ, Naˍzaˍrehˆ venˇ yaˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo tuˇ-oˆ k'oˆ htaˇ tu la ve yoˬ. Htoꞈ ma pa taw le, Peˍtruˆ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ ve, Peˍtruˆ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ biˇ a ve, Peˍtruˆ yawˇ hk'aw yawˇ maˇ cawˬ. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ kaꞈ Gaˍlaˍtiˆ 20 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, yawˇ Pawˇluꞈ suh yawˇ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ chehˇ ve k'oˆ ve pa taw, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ ve liꞈ hpaˇ ceꞈ teˇ hpaˍ, aˉ g'uiˬ ha teˇ hpaˍ kaꞈ chaw naˬ teˇ hpaˍ na e ve k'oˆ ve, chi hk'e ceh ceh kanˇ paˆ Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ laˇ ve. Yaꞈ taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ hpaˍ htoꞈ ma k'oˆ le, Yeˍsuˆ ve awˬ meh hk'aw lo tawˆ e loˬ, aꞈ tawˇ piˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh hk'aw lo neˇ g'aꞈ ve yoˬ, tawˆ e loˬ tehꞈ ngaˬ hui hk'aˬ ma k'oˆ kaꞈ k'oˆ maˇ tawˆ e ve aˬ htoꞈ ma pa taw le. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ maˇ chehˇ, Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui maˇ chehˇ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ hkawˇ maˇ cawˬ. Nawˬ mawꞈ k'aw ceh Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ yehˇ ve maˇ g'a. Chi pa taw lawꞈ loˍ lawˬ k'o g'a tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ htaˇ, tawˍ miˇ tawˍ hk'aˇ te lawꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ awˬ. Ngaˬ hui kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo g'a chehˇ ve, yawˇ ve tawˇ hkawˇ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ ceh tiˉ uˉ peunˍ taˍ ve, ngaˬ a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ hk'e le k'oˆ g'a awˬ k'o, Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh nawˬ lawꞈ. Tcuh yaˇ uiˍ Peˍtruˆ kaꞈ Dawˍkaˍ suh taˍ ve htaꞈ k'awꞈ teꞈ tu la piˇ g'a ve yoˬ. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ kaꞈ neˇ aꞈ taˍ leh chaw naˬ chaw gawˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ na e tuˬ te g'a ve yoˬ. Nawˬ kaꞈ ngaˬ kaꞈ te g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ a yeˇ uiˍ ve awˬ, Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ tuˬ loˍ ve hk'e, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo kaꞈ Yeˍsuˆ chehˇ tuˬ loˍ ve, ngaˬ hui awˬ hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ biˇ chehˇ tuˬ loˍ ve, oˇ hk'e k'o lawꞈ loˍ, lawˬ k'o g'a tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. K'o nyiˇ maˬ teˇ maˬ, caˇ loˍ caˇ k'o mawˬ tuˬ yoˬ ce. Caˇ ve kaꞈ a yeˇ k'awꞈ uiˍ ve law. Caˇ maˇ cawehˇ k'o hk'aˬ ma caˇ kaꞈ maˇ g'a. Hpfuhˆ maˇ cawehˇ k'o suhˆ teˇ hteuꞈ teˇ hteuꞈ hpfuhˆ peuˬ kaꞈ maˇ mawˬ. Caˇ maˇ cawehˇ k'o hk'aw teˇ hk'aw hpfuhˆ-oˬ kaꞈ caˇ maˇ mawˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, caˇ maˇ cawˇ ve htaꞈ pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Hehˉ puiˉ hk'aw lo cawˬ ve suhˆ cehˬ hawˆ cehˬ, miˬguiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ hpfuh k'oˆ ve teˇ hpaˍ kaꞈ, hk'aˬ kaꞈ chi hk'aˬ hk'a peu-eˬ cawˬ ve maˇ heˆ awˬ. Yawˇ awˬ ti yawˇ cawˬ ve, yawˇ awˬ ti yawˇ ca puiˉ htaꞈ g'a ve, pehˉ tuˬ ca ve chaw k'o pehˉ tuˬ hk'aˬ hk'e chehˇ ve, hk'aˬ hk'e te g'a te ca ve shiˍ ve k'oˆ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui kaꞈ caˇ loˍ caˇ k'o mawˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ htaˇ ngaˬ hui g'a ca tuˬ ve awˬ ceuˬ chi htoꞈ ma le. Liꞈ hpu hk'aw hk'a dehꞈ maˍ laˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˇ ve 6, 33, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh yawˇ ve hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ awˉ lawˉ caꞈ. G'uiˬsha aꞈ caꞈ, hteˇ ve cawˇ ve aꞈ caꞈ, chi ve aꞈ awˉ lawˉ caꞈ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˇ ve 19 ka nehˉ 10 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, mehˉ k'ai ve chaw htaꞈ ca leh htaiˍ hk'awꞈ yuˬ tuˬ ngaˬ laˬ ve yoˬ ceˇ. Co ha mehˉ k'ai chehˇ ve chaw htaꞈ nawˬ awˉ lawˉ caꞈ. 1 Peˍtruˆ liꞈ ka naˇ ve 3, 11 awˬ hk'aw lo, dawˇ sha gawˬ lehˬ ve htaꞈ caꞈ k'oˆ ve, yaw taw ngaˬ hui awˬ maˇ ca cawˇ ve htaꞈ ngaˬ hui ca leh maˇ mawˬ ve, awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui htaꞈ ca tcuh laˇ ve awˬ G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ ca tcuh laˇ ve, mehˉ k'ai ve co ha teˇ hpaˍ htaꞈ ca tcuh laˇ ve, miˬguiˬ hk'oˆ lo bawˆ daꞈ yaꞈ daꞈ chaw daꞈ ve yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ hpaˇ daꞈ guiˇ daꞈ ve maˇ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ leh dawˇ sha gawˬ lehˬ ve htaꞈ ca tcuh laˇ ve, ca tcuh laˇ ve htaꞈ maˇ ca leh maˇ ca tcuh laˇ ve htaꞈ ca k'o hk'aˬ hk'e te mawˬ-oˬ. Chi pa taw leh caˇ loˍ caˇ k'o mawˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha yawˇ a loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui ca htaˇ hehꞈ mawˬ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui ca mawˬ ve oˇ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon loˍ ve awˬ bon hk'a peu-eˬ kaꞈ paˇ taˍ ve yoˬ mehˍ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, ca cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ca leh ca mawˬ ve chaw hpehꞈ piˇ-a veuˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o, htawˆ loˍ htawˆ k'o hpaw laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Htawˆ ve k'oˆ ve chaw yehˬ miˉ hoˆ a laˇ ve htaꞈ pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Yehˬ miˉ k'oˆ ve chaw yehˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo a shu kaꞈ tawˆ tawˆ loꞈ loꞈ maˇ te hpehꞈ tuˬ, yehˬ k'a yaˇ ceh tiˉ yehˬ hk'aw lo chehˇ leh yehˬ k'a yaˇ htaꞈ maˇ caˉ daꞈ ve, yehˬ k'a htaꞈ te luˬ laˇ puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ yehˬ hk'aw maˇ g'a loꞈ la tuˬ awˬ pon htanˬ laˇ ve yoˬ le. Yawˬ ehˉ hkawˇ, aˉ cheꞈ hkawˇ, nuˇ hkawˇ, vaꞈ hkawˇ, hkawˇ te ve teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ ngaˬ hui awˬ hpeꞈ cawˬ ve yoˬ. Awˬ hpeꞈ oˇ ve chaw maˇ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ maˇ g'a loꞈ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve hk'e, caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ law k'o kaꞈ, ngaˬ hui yehˬ miˉ hpeꞈ lo gaˬ leh htawˆ piˇ-a k'o, hpaw laˇ ve yoˬ. Maˇ caˉ daꞈ ve k'o lehˬ, maˇ hpaw laˇ. Chi ve htaꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 10 ka nehˉ 7 awˬ hk'aw lo, Ngaˬ lehˬ yawˬ teˇ hpaˍ loꞈ-e tuˬ ve yehˬ miˉ hpeꞈ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ yawˬ teˇ hpaˍ loꞈ-e tuˬ ve yehˬ miˉ hpeꞈ hpehꞈ ve, Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ ka naˉ ve 3 ka nehˉ 20 awˬ hk'aw lo, Nyiˇ loˬ, ngaˬ yehˬ miˉ hpeꞈ lo huˉ leh htawˆ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ ve hkawˇ htaꞈ kaˇ leh hpaw laˇ ve chaw geh ngaˬ loꞈ-e tuˬ yoˬ ceˇ. Oˇ k'o chi ve ngaˬ hui ve nyi ma k'awꞈ k'oˆ ve, ngaˬ hui ve nyi ma kaꞈ hoˆ a ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ loꞈ la ve htaꞈ hpaw tuˬ ve laˇ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ loꞈ la ve htaꞈ hpaw tuˬ ve laˇ, ngaˬ hui g'a dawˇ nyi tuˬ ve. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 25 ka nehˉ 11 te 12 awˬ hk'aw lo, hkehˉ caˇ ve yehˬ miˉ hoˆ-e ve pa taw yehˬ miˉ ca htawehˇ-e ve yoˬ. Ngaˬ hui kawˆ faiˇ naˍ manˇ vuiˬ keu leh aˬ miˍ tuˉ-e leh laˬ ve vaˬ tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw, nawˬ hui htaꞈ ngaˬ maˇ shiˍ tehꞈ k'oˆ piˇ ve maˇ hpaw piˇ. Awˬ yanˇ kawˆ-oˬ k'o awˬ hk'a leh, ngaˬ hui daꞈ ve hk'aˬ ma te kaꞈ maˇ shawˍ laˇ law, yehˬ miˉ maˇ hpaw laˇ law k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve hk'e le. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 12 ka nehˉ 6 te 19 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, jawˇmawˇ Heˍroˆ chi Peˍtruˆ htaꞈ hpeh keu taˍ ve htawnˍ hk'aw, yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ bon lawˬ chehˇ htaˇ, shehˍ k'aw hkui yaˇ htaˇ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ lehˬ Peˍtruˆ htaꞈ sheh tawˆ-e ve, Peˍtruˆ chi kaꞈ hk'awꞈ k'ai le k'o, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hk'aw cawˬ ve Yoˇhanˬ maˍ kuˇ ve yehˬ hk'aw lo k'ai ve, oˇ kaˬ lo yonˍ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpoˆ chehˇ a ve, Peˍtruˆ yehˬ miˉ htawˆ piˇ ve, Fiˇbiˍ meh ve awˬ ceˬ maˇ heˆ teˇ g'aˇ ca k'ehˉ nyi leh, Oˇ Peˍtruˆ law, Peˍtruˆ law k'oˆ ve, hk'aˬ hk'e te Peˍtruˆ, Peˍtruˆ ve awˬ ha ku hehˉ nawˬ chaw g'uˇ yoˬ k'oˆ ve, maˇ heˆ Peˍtruˆ yoˬ k'oˆ ve, yehˬ miˉ htawˆ piˇ a htaˇ, awˬ tehˬ awˬ na yehˬ miˉ hpaw pehˇ leh Peˍtruˆ yehˬ hk'aw lo loꞈ-e ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve awˬ yehˬ miˉ hpaw laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve leh, yehˬ miˉ maˇ hpaw laˇ ve k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Yehˬ miˉ maˇ hpaw laˇ k'o, yehˬ hk'aw chehˇ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ htaꞈ maˇ caˉ daꞈ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Yehˬ miˉ hpaw laˇ k'o, yehˬ hk'aw chehˇ a ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Chi pa taw yehˬ miˉ htawˆ lo htawˆ k'o hpaw laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ htaˇ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve yehˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui tawˆ tawˆ loꞈ loꞈ te hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui awˬ pon yehˬ miˉ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui loꞈ-e tuˬ loˍ ve, Yeˍsuˆ k'oˆ ve yehˬ miˉ htaꞈ ngaˬ hui htawˆ tuˬ loˍ ve, oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui ve nyi ma yehˬ miˉ htaꞈ Yeˍsuˆ ca htawˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ hpaw piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Htawˆ loˍ htawˆ k'o hpaw laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ htaˇ, ngaˬ hui lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ leh G'uiˬsha ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw hpaw laˇ ve yoˬ mehˍ. Maˇ heˆ k'o, awˬ mvuh nu chaw buiˇshaˆaˉnaˆ chaw htaꞈ hpaw piˇ tuˬ ve awˬ lawn maˇ cawˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ hko maˇ k'oˆ, yehˬ maˇ k'oˆ, ta k'oˍ maˇ k'oˆ, biˬ doˬ maˇ k'oˆ, shawˇ hoˆ a ve cawˬ ve yoˬ. Shawˇ oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, shawˇ shiˍ k'o teˇ maˬ k'o, shawˇ laꞈ sheh teˇ maˬ cawˬ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, hk'aˬ hk'e ve shawˇ shiˍ k'o htaꞈ maˇ k'oˆ, hpaw g'a ve master key k'oˆ ve shawˇ kaꞈ cawˬ ve yoˬ mehˍ. Oˇ ve lehˬ a shu le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve shawˇ teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui ka taˍ ve k'o lehˬ, lawꞈ loˬ, lawꞈ k'o g'a tuˬ yoˬ. Caˆ loˬ, caˆ k'o kaꞈ mawˬ tuˬ yoˬ. Yehˬ miˉ htaꞈ htawˆ loˬ, htawˆ k'o kaꞈ hpaw laˇ tuˬ yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, Yeˍsuˆ tehꞈ k'oˆ ve shawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a taˍ ve htaꞈ pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui g'a taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a taˍ ve maˇ heˆ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shiˍ ve ceh tiˉ k'o kaꞈ maˇ lawꞈ sheˍ. Ngaˬ hui ve laꞈ sheh hk'aw lo Htaiˇ hpu, dollar hpu, Singapore dollar lehˬ, hehˉ paˍ hpu, yuan, Korea ve won htaꞈ taˍ leh naˉ Japan ve yanˇ le, shu mvuhˇ shu miˬ ve hpu aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ leh ngaˬ hui shiˍ ve ceh, ngaˬ hui vuiˬ caˇ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, hpu oˇ ve teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui ve laꞈ sheh hk'aw lo g'a ka taˍ ve yoˬ law k'o, vuiˬ caˇ g'a ve yoˬ, pa caˇ g'a ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, ngaˬ hui ve laꞈ sheh hk'aw gaˬ taˍ peuˬ ve pa taw yoˬ. Yeˍsuˆ tehꞈ k'oˆ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui g'a taˍ peuˬ ve yoˬ law k'o, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo lawꞈ loˬ lawꞈ k'o g'a tuˬ yoˬ. Caˇ loˬ caˇ k'oˆ kaꞈ mawˬ tuˬ yoˬ. Yehˬ miˉ htaꞈ htawˆ loˬ htawˆ k'o hpaw laˇ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ lehˬ hk'a peu-eˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ htaꞈ g'a taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ mehˍ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ha pehˇ uiˍ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, teˇ haˉ maˬ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ tcuh laˇ ve, zuhꞈ muiˉ k'a taˍ htaˇ, kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ htaꞈ ponˬ laˇ ve, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw, chaw hk'awˇ chaw naˆ, chaw haiˬ chaw meuꞈ teˇ hpaˍ ve laꞈ sheh hk'aw lo ponˬ laˇ ve, G'uiˬsha hpanˍ taˍ ve daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon, a shaꞈ k'awꞈ teꞈ tcuh laˇ ve, teˇ ceuˬ le le awˬ pon G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi htaꞈ a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ kaꞈ, ngaˬ hui chaw yaˇ hpehꞈ ve pa taw, g'a lawˬ ve, g'a ca ve, g'a htawˆ ve, g'a te tuˬ ve kanˉ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Hk'a maˆ teˇ kaꞈ te, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui geh maˇ chehˇ taˍ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a taˍ k'o, awˬ bon maˇ cawˬ, awˬ bon maˇ g'a ve htaꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ ve bon hkawˇ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui g'a kaˇ peuˬ ve, awˬ bon uiˍ jaˇ G'uiˬsha-oˬ, bon hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo huˉ yeˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hpehꞈ tuˬ, ha k'aˉ leh gaˬ laˇ sheˍ. Chaw yaˇ hpehꞈ ve pa taw ngaˬ hui yonˍ maˇ biˇ, ngaˬ hui shiˍ maˇ gaˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ga laˇ ve pa taw, ngaˬ hui maˇ yonˍ biˇ kaꞈ, ngaˬ hui maˇ shiˍ biˇ kaꞈ, ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ ve G'uiˬsha ve awˬ ha hpu kanˉ te laˇ leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi awˬ pon gu taˍ ve kanˉ hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ g'a taˍ te leh mvuhˇ hk'a peu-eˬ g'a te ve teˇ yanˇ, awˬ to chehˇ sha tcuh laˇ, hk'awꞈ ve naˬ ve luˬ ve sheˆ ve htaꞈ kaꞈ ponˬ laˇ. Kanˉ te ve hk'e keunˍ daꞈ ve, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui mehˆ hpfuhˇ taˍ ve, ngaˬ hui tawˇ yaw ve, ngaˬ hui kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ leh sheh k'ai laˇ-oˆ. G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve awˬ lawn shu htaꞈ hpeuꞈ mawˬ piˇ g'a ve awˬ nyi kaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ha k'aˉ leh gu na laˇ-oˆ. Dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ nyi ma loˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ dawˇ sha gaˇ sha la tuˬ, G'uiˬsha geh lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ leh, awˬ vuiˬ htaꞈ g'a ga ponˬ laˇ sheˍ. A puˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ co zuhˬ ha zuhˬ piˇ laˇ ve hk'e, caˇ mehˍ zuhꞈ mehˍ puiˉ tuˬ chehˇ a cawˬ sha ve awˬ bon naꞈ laˇ. Mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ ku nyi teˇ hpaˍ htawˇ G'uiˬsha geh bon lawˬ htaˇ, G'uiˬsha ha k'aˉ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e awˬ hpawˇ miˇ teˇ hpaˍ maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve hk'aˇ suh a shaꞈ maˇ teꞈ leh, hteˇ ve cawˇ ve hk'aw huˉ yeˬ leh a shaꞈ teꞈ puiˉ hpehꞈ tuˬ kaꞈ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca ve kanˉ te ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, venˇbaˆ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ leh, maˍ sha ve na yuˬ puiˉ ve daꞈ ve awˬ liˇ hk'aˇ cawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve cawˬ maˇ jaˇ ve miˬguiˬ chi hk'oˆ lo cawˇ ve leh maˇ cawˇ ve daꞈ ve leh maˇ daꞈ ve htaꞈ fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ puiˉ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ teˇ hpaˍ kaꞈ piˇ laˇ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ kuiˬ hk'aw aˬ htoꞈ ma ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ naˍ maˇ shiˍ htawˇ, G'uiˬsha lehˬ hk'a peu-eˬ mawˬ taˍ shiˍ taˍ ve pa taw, venˇbaˆ maˇ g'a te hpehꞈ tuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ-oˆ. G'uiˬsha ve awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ. Awˬ bon cawˬ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Awˬ yanˇ naˍ riˍ hk'a peu-eˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Hk'e k'ai ve chaw hui htaꞈ cawˬ htaˇ, Yeˍsuˆ ca chehˇ ve yawˇ ve yoˬ. K'awꞈ mawˬ lawˬ na kuiˬ leh kuiˬ leh, miˬ dawˇ kuiˬ teˇ kaˬ le kaˬ le, heh puiˉ hk'aw suhˍ tcuh hk'aw tcuh hk'aw, ha k'awꞈ na kuiˬ maˇ k'oˆ maˇ k'oˆ, meh k'ai ve chaw hui htaꞈ yawˇ ca nyi toˇ chehˇ ve teˇ nyi k'oˆ laˇ htaˇ, aꞈ kehˉ aꞈ kehˉ chi beuꞈ yawˇ htaꞈ a cawˬ a cawˬ k'oˆ laˇ htaˇ, aꞈ kehˉ aꞈ kehˉ chi beuꞈ yawˇ hkawˇ na cawˬ na cawˬ, nawˬ ve awˬ to leh to leh k'ai tuˬ awˬ yanˇ neˇ peuˬ neˇ peuˬ, nyi ma heh ve chaw oˇ chaw oˇ chi beuꞈ awˬ yanˇ neˇ peuˬ neˇ peuˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ Hkriꞈ lehˬ, yawˇ heh htaꞈ caˇ nyi chehˇ nyi chehˇ teˇ hpaˍ miˬ k'oˍ k'aˍ leh k'aˍ leh teˇ hpaˍ laˇ chehˇ caˇ ve caˇ ve teˇ hpaˍ hk'aw tuˬ chehˇ ve chehˇ ve teˇ hpaˍ hpaˍ mehˍ k'ai peuˬ mehˍ peuˬ yawˇ ve yawˇ htaꞈ ha leh ha leh Yeˍsuˆ caˇ nyi chehˇ ve chehˇ ve k'oˆ laˇ htaˇ aꞈ kehˉ aꞈ kehˉ chi beuꞈ yawˇ htaꞈ a cawˬ a cawˬ k'oˆ laˇ htaˇ aꞈ kehˉ aꞈ kehˉ chi beuꞈ yawˇ hk'aw laˇ cawˬ a cawˬ nawˬ ve awˬ to leh k'oˆ leh k'ai tuˬ awˬ yanˇ liꞈ peuˬ liꞈ peuˬ nyi ma hehꞈ ve chaw oˇ chaw oˇ chi beuꞈ awˬ yanˇ liꞈ peuˬ liꞈ peuˬ. Awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ oˇ hpaˍ oˇ Yeˍsuˆ nawˬ htaꞈ ca chehˇ ca chehˇ nawˬ hk'aˇ ve teˇ kaˬ lo kaˬ lo ca paw va chehˇ ve le ve le nawˬ ve awˬ yanˇ teˇ hpaˍ teˇ hpaˍ leh k'ai paˍ miˬ ve yoˬ ve yoˬ miˬguiˬ chi ve awˬ hk'oˆ awˬ hk'oˆ nawˬ laˇ mehˍ k'ai tuˬ yoˬ yoˬ k'oˆ laˇ htaˇ aꞈ kehˉ aꞈ kehˉ chi beuꞈ yawˇ htaꞈ a cawˬ a cawˬ k'oˆ laˇ htaˇ aꞈ kehˉ aꞈ kehˉ chi beuꞈ yawˇ hk'aw laˇ cawˬ a cawˬ nawˬ ve awˬ to leh k'oˆ leh k'ai tuˬ awˬ yanˇ liꞈ peuˬ liꞈ peuˬ nyi ma hehꞈ ve chaw oˇ chaw oˇ chi beuꞈ awˬ yanˇ liꞈ peuˬ liꞈ peuˬ. 快手，拥抱每一种生活。